Assalamualaikum, Mayor Daud. Nyoe tapeugah jih neuseuôt kiban Mayor Daud, sehat neuh, kiban ka info uroe nyoe Mayor Daud. Droen teutap bak sot neuh, bahwa nyan kon mikrofon neuh. Meunyoe mik na talo lagèe mik meulasah, meunan dipeugah lé awak nyoe. Nyang keu meunan Teungku Daud, surot Teungku Daud, surot. Nyan kon bidang droeneuh. Bèk lé neuk pakèk bèk Teungku Daud. Kon bidang droeneuh nyan. Bidang droeneuh cok parang laju meucah. Parang cok, keudeh lam uteuen laju. Beda kelas Teungku Daud. Beda kelas ureueng tamat sikula ngon ureueng tinggai glah ka empat lé Teungku Daud. Peribahasa keudroe Teungku Daud. Seucarông-carông teupèe grup, watèe meusangkot pasti meuseumpom. Seucarông-carông gata hai nyak Daud, meunyoe leupah that grup pasti meupingkom ka empat. Ka sép Teungku Daud, ka sép. Ha? Ka sép. Ka jeuet neukeumbali bak asai lom. Ka jeuet neukeumbali bak asai, neumeu'en filem keudeh droeneuh lom. Neupeugèt filem saboh, judul filem Kujok Lé Lôn. Beuh, neupeugèt filem saboh peugèt lagak. Suara Hati Rakyat neupeugèt kan, judul filem jih Mikrofon yang Terzolimi.